Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja buidbar, 4 tarík Disembar 2024. Aijjar hóboror surhí. Germany edde cár decór torfóttun Rohingyare modot goríbar kucíc. Dóin Koriyar president elan military kanun, decór perecan. UNICEF Suidenor hókumotor toiyari Rohingyare hóraf biyaramottu basaibár kucíc. Bormar military kaunsilor enzamor gireftar. Mog bagi dhait toiyari Arkanor kessú cóorot fara gór ókkol bañdíbar kucíc. Donald Trumpor húciyari Hamasore dhai ókkolore eri dibár. Insaniyotor hókkor dhair kúcir mubarek military cífore dóribar ICCr kucíc. Germanor Prime Minister Olafor hókumotor ambassador Bangladecót asé de Mister Jan edde Bangladecór hókumotor toittar Prime Minister Doctor Muhammad Yunusor hókumotor torfóttun Rohingyar mabolare hól gorónor modde zimma diyé de Doctor Rahman loi mocora goijjé de ibár modde Germanor hókumotor torfóttun Rohingyar mabolare hámica modot gorí cántir torof Borma za foijjonto lagatar modde Germanor hókumotor torfóttun modot gorí zaibo buliyó Doctor Rahman loi mocora goijjé de yíanor fúañti yíana. Héndilla cár hókumotor Deputy Foreign Minister Jerry loi yíana mocora goijjé de ibár modde Bangladecór hókumotor Foreign Secretary Ambassador Mister Jasim loi yíana mocora gorí Rohingya ókkolore hámica lagatar modde sáñt di nizor decót za foijjonto muúmikká Rohingyar uore modot gorí zaibo buliyó foóila bar cúrur modde cár decór torfóttu de Germanor torfóttun elan goijjé. Yián óiye de German report. Dóin Koriyar President Yoon Yeolor torfóttun foóila bar cúrur modde Dóin Koriyar modde military kanun presidentor torfóttun elan goijjé de yían loi yíana decór parliamentor bútore becá-becí perecan edde presidentor uore enzam diyé de yíanor fúañti yíana. Héndilla Dóin Koriyar modde hókumotor de héndilla public mili yíana democracy re basai loibolla kucíc gorí zaibo de yíanor fúañti yíana. Héndilla ar saidor torfóttun Uttor Koriyar President Kim Jong Unor torfóttun Dóin Koriyar uore becá-becí perecani ókkol foóñsai aiyé de hálot loi yíana decóre hefazot rakí zaibolla buli military kanun elan goijjé buli hoi aileyó ehónor thaimor modde Dóin Koriyar modde military kanun hóde ibá decótte fosón nogoré, muúmikká military de fulic ókkolore wafes bon goríbolla de kanun híbare fas nogoríbolla buli decór parliamentor modde becá-becí uzara solodde yíanor fúañti yíana. Decótte ókkole yó muúmikká military kanunore hótom gorí democracy wafes boni aibólla de military kanun hóde ibá dase dictatorshipor kanun torika loi yíana foóñse de yíanolla buli decótte ókkole bicí perecani gorér. Yián óiye de Dóin Koriyar report. UNICEFor daittor torfóttun HPV, human papilloma virus, zibá kensar foijjonto luksan foóñsa de, héndilla 60,000or uore foijjonto maiyafuain 10 bosór de 14 bosór dormiyanor mazé asé de hítarare dabai ocúd gorí zaibolla buli UNICEFor daittor torfóttun Bangladec Cox's Bazar kemor bútore boithókot mocora goijjé de yíanor fúañti yíana. Rohingya refugee de Bangladecór elakar manúic ókkolore yó modot gorí dabai ocúd gorí zaibo de yíanor fúañti yíana. Suidenor hókumotor torfóttun Rohingyattu lagedde héndilla hána finar uore de muúmikká raconore barái zaibolla buli UNICEF edde Suiden edde héndilla UNor daittor torfóttun Rohingyar fúañti hámica sáñt diyóna kemor bútore cánti de héndilla muúmikká atarafot asé de hefazotore thánda rakí ham gorí zaibolla de héndilla HPV hóde dabai híba maribólla kucíc gorí zaibo de yíanor fúañti yíana. Héndilla hóraf biyaram ókkoltún basai faron bicí zoruri buli yó hoiyé. Yián óiye de UNICEF report. Myanmar military chief Min Aung Hlaing or torfóttun 2021ot power re coup goijjé de mabolar uore military kanunor modde táki yíana military ye power coup goijjé de yíanor hélaf abas tuillé de héndilla decótta manúic edde military chief edde héndilla furan military chief Than Shwe zamai foijjonto military ye bútoijja gireftar gorí raikké de héndilla report asé buli yó Data for Myanmar or report mutafek zana giyé. Héndilla gireftar goijjé de ér bútore 2500 foijjonto asé dé yían zana giyé. Héndilla military hélaf abas tuillé dé Facebook, Viber, TikTok, Telegram, héndilla aró social media apps or modé military hélaf lekaleki abas tuillé dé hítararé yó gireftar goijjé dé hálot loina becá beci zulum or modé asé dé yíanor fúañti. Muúmikká military hélaf honókiye social media modé hélaf abas tuli aiyé dé óile hítararé kanunor torof action loibálla muúmikká aró kucíc gorí aiyé dé yíanor fúañti na. Ehón becá beci military ókkol butijja bon gorí raikké dé héndilla family loi taalukot no far buli yó ferecanir sáñte elan goijjé. Yían óiye dé military report. Myanmar Arakan State or bútore Mog bagi dé military dormiyanor modé lorai soillé dé zaga hínot Mog bagi dháiye kobza gorí raikké dé héndilla fara ókkolor modé gór ókkol fura di félai dé hínoré wafes bañdí zaibolla buli Mog bagi dháiye dé héndilla kessú manúic ókkol miliyéna umfata bañcé dé zorurot lage dé héndilla sis loiyéna héndilla cóor ókkolor modé bañdí dé dé nam dé zide Rembe, Membia, Butidong dé héndilla aró cóor ókkolor modé gór ókkol toitta bañdí di aiyér. Ehónor thaimor modé zaga hínor modé landmine ókkol dé hospital dé zorurot lage dé sis hínoré muúmikká di zaibolla dé Arakanor bútore yattóre behétor modot faibolla buli duniyai dé international dhái ókkol loi mili ham gorí zaibor asé buli yó Mog bagi dháiye elan goríle yó ARSA r torfóttun héndilla bekosúr Rohingya ókkoloré héndilla óiya noiya mamala loi taalukot asé buli hoi gireftar gorédde híyanor fúañti na Rohingya ókkol Arakanor bútottin din bodin Malaysia, Indonesia, Bangladesh héndilla atarafot decór modé nizor janoré basaibálla zargói dé híyanor fúañti na ARSA r torfóttun Mog bagi dé military council loi Mongdo cóoror Haindafara 551 moré loibolla buli lorai yó becá beci solédde ibát bekosúr Rohingya dé oinno koum ókkolor bumor zoriya zohóm loi mukabela gorá forer buli yó hoiyé. Yían óiye dé Myanmar report. Folostin Gaza Hamasor dháir torfóttun Israelor decótte 250 uore foijjonto bon gorí dóri raikké dé hínoré dhál hísafe istemal gorí aiyé dé hínoré zoldi eri no dedde óile Amerikar furan President Donald Trump búthor modé zitiyéna aiyé dé noiya bosór 2025 or bútore January 20 tarikot power gosí no loibor age manúic ín Hamasor torfóttun eri no dedde óile dhoóñr musibot mukabela gorí házana bóri za foribó buli hoi Amerikar President Donald Trumpor torfóttun Hamasor dhái ókkoloré húñciyari diyé dé híyanor fúañti na manúic ínoré zoldi eri dibolla buli hókum goijjé dé híyanor fúañti na. Ehónor thaimor modé Donald Trumpor torfóttun Middle East or bútore muúmikká perecani loi mukabela gorí za foribó dé híyanor fúañti na manúic ínoré zoldi eri dibolla aros goijjé dé híyanor fúañti. 20 tarik January modé híba power re gosí loibó dé hálotor modé muúmikká dhoóñr mukabela gorá foribó dé híyanolla buli zoldi eri dibolla dé. Ar Middle East or bútore perecani ókkol solédde hínoré dé Ukraine Russiar mabelaré yó hól goríbolla híba kucícot tákibo buli yó hoiyé. Yían óiye dé US report. ICC International Criminal Court or zimmadar Mister Karim Khan or dháir torfóttun Borma Arakan State or bútore Rohingyare koum dórmo forók gorí genocide goijjé dé mamela yíanot genocide or sóiyi bisar ré faibolla military chief ore ICC torfóttun dóri ana zaibolla hókum gorí zaibo hoiyé dé híyanor uore AJC Asia Justice Coalition or dháir torfóttun military chief ore dóronor modé Rohingyar bisar ré fonor modé sáñt diyóna zaibo buli yó AJC torfóttun aziya elan goijjé dé híyanor fúañti na. Lamba thaim foijjonto Arakanor bútore dé Borma agagura Rohingya loi cúru gorí oinno Bormar decóitta ókkol becá beci genocide dé zulum loi mukabela gorá foredde yíanot sóiyi bisar ré fonor modé ICC torfóttun lagatar modé kucíc gorí zaibolla dé Asia Justice Coalition or dháir torfóttun hámica modot gorí ar becá beci cúkuriya gán adai goijjé military chief ore ICC torfóttun dóribo hoiyé dé yíanor uore. Yían óiye dé AJC report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.